Peter Mutharika ndi zonoteru wakang'antha mkulu woyang'anira Eskom kumusamutsako ku Eskom kuti akulu banduka mkoni kumeneku musokonezako zinthu. Iyeyotu wapanga izi kudzera mu ofesi yake yomwe imatchedwa ano kunena kuti OPC, Office of the President and Cabinet. Kodi mkulu ameneyo dzina lake ndi ndani amene wachotsedwayi? Nanga kodi wachotsedwa pa zifukwa zotani? Nanga kodi angomuthotholeratu kapena amene amake akamusiya kwina kwake? Tiyankhe mafunso amenewa motere kunena kuti leloli kwatuka chikalata kuchokera ku ofesi ya President Peter Mutharika kudzera mwa sekretary wamkulu, mlembi wamkulu amene amatchedwa kuti Justin Saidi. Chikalata chimenechocho chikukamba zonena kuti chasamutsatu Kankwamba Kumwenda amene anali mkulu oyang'anira bungwe lija la Eskom lomwe limapanga zamagetsi kunoku ku Malawi. Mkulu ameneyu akunena kuti wachotsedwa ku Eskom, si wamkuluso wa Eskom iya. Mamoti angomuthotholeratu amuchotsa kumeneko ndi kumtumiza tsopano ku Mubasi, komwe ndi University ya boma, adzipita adzikaphunzitsa ku University kumeneko. Adzilandirabe masalari ake ndi zina zonse monga mmene adakati adzilandirira ku Eskom mwachidule. Adzilandirabe ndalama zake kudzera ku Eskom mmene zimakhalira, komano ndiye kuti adzigwira ntchito ngatino lecturer kapena kuti mphunzitsi wana apa skulu ya ukachenjede ku Mubasi kumenekoko. Kuchoka pamenepopo Justin K. Saidi kuti kupanga representa Peter Mutharika ndi ofesi yawo afotokozanso muchikalata chimene chikunena kuti iwo atu ndi zonena kuti asankhano tsopano Engineer Sinos Mariano amene amayang'anira zokhuzana ndi maprojekti ku Eskom komweko. Amusankhano kunena kuti abakhalano ogwirizira, mkulu ogwirizira bungwe limeneli la Eskom, bungwe lomwe limapanga mphamvu za magetsi ndi kumagulitsa kunoku ku Malawi, lomwenso ndi bungwe la boma osati la private eye. Funso ndilonena kuti kodi ameneyo Kankwamba ameneyiyu Kumwendayo amuchotsako pa zifukwa zotani? Chifukwa ena akunjoya kunjaku akunena kuti atangomusasanthapo Kankwamba ameneyi magesi anakhangara nalimbako ndithu kati mawu azitengati, koma tunena pano pa azima kumene tikugwirira ntchito azimaso papa azima chaposa zina, koma anakhala ndithu timawu azitengapo ndithu. Noti yayi amene ndi amene amasokoneza ku Eskom kapena anaonati yayi akhoza kukhala amuchotsatu pa zifukwa zake zomwezo kuti ndi amene amasokonezako kumeneko mwina. Kopano tachitanso akafukufuku ena kumene ku bungwe la Eskom limakamba zonoti yayi mphamvu zawo zamagetsi zikuchepera, yayi chani cha zambirimbiri ma excuse, komano ena akuti ndi ndale. Pake mwina mkulu ameneyu amuchotsa kuti mwina analiro mkulu amene anali okondedwa kwambiri komanso okonda MCP, kuti tsopano kuti MCP sili mboma ndi kunali kugazano DPP kuti ioneke kulakwitsa. Yayi nde ndalezotu zimenezo nanga tinganene motani. Chomwe tingangotsimikizirana pano makosana mkulu ameneyu wachotsedwa ku Eskom. Akuti chizungu chake akuti secondment. Chizungu chimenecho akuti osati kungomuchotsa ntchito yayi, angomusunthawo kumene kuti uzikagwira ntchito ku department yakuti ukuti kuona kuti sizikuyendako yayi, kuti kuchotsa iweyo ndi kuti pamakhala zosiyanasiyana andichotsa ntchito mosatsata malamulo, andilipire ndalama zani ndi zimenezo kuti azisewere bwinobwino kuchokera kumbali ya boma la timpangika sekonda ameneyi apita adzikagwira ntchito kuchani ku Mubasi ku University adzikaphunzitsa. Ndakuti ukuti kukonza mwina ano njira zonena kuti tingamusasantheko bwanji ameneyo kuti achokeretu. Tiyembekezere zinthu ngati zizi makamaka ku nthambi zaboma, nthambi zimenenso zinthu zake zizifoira kuti fans yambiri kumenekoko ikhalabe ikusasanthidwako, cholinga chonena kuti ayeko fans imene idzima ndi kuti ndi bomalo ndi zikhumbokhumbo za bomalo. Nanga si
boma ali ndi lina, aliso ndi zokhumba zina, anthu ongarana ali oti ndakuchipani china, tingayembekezere zotani? Ayi, mmene mwandimene sakhalira. Muli maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati muli nawo ayikeni mu comment section, koma kwayika molemekezanso maganizo anzathu. Amene sitinapange subscribe, tikhoza kupanga subscribe kuti nkhani zomwe tikumabweretsa pano zifika mosavuta. Akuti